¿Sabías que? Las auroras boreales, también conocidas como luces del norte, son causadas por partículas cargadas procedentes del viento solar que chocan con la atmósfera terrestre. Estas partículas son dirigidas hacia los polos de la Tierra por el campo magnético del planeta, formando estas hermosas luces. Aunque las auroras boreales no son comunes, pueden apreciarse en regiones cercanas al Círculo Polar Ártico, como Islandia, Noruega, Suecia y Finlandia. Si el video fue de tu agrado, suscríbete para más.